Ӏабдулбакъи, муха хета хьуна сан куц? И ду куц, Хьасан. ХӀара ду хьуна куц. Ӏабдулбакъи, ас-м лелор дарий хьайниг санна духар? Иштта бедарш-м ас жимоша лела ма йора, иштта бен лела а ца йора классик духар. Ткъа воккха хилча, тӀех воккха хилла, мегар кара а ца до. Воккха-м хилла, бакъдерг аьлча. Кху чохь карор ду хьуна мегаш дерг. Рамзан, кечвой ахьа хӀара? Ӏабдулбакъи, хьажал, иштта муха хета? Духар вон дац, босткхиниг муха хилла хьовсий вай. Ткъа иштта муха хета, Ӏабдулбакъи? И духар вон ца хета суна. И тӀехулара хӀума дӀа а яккхий, костюм йоха. ХӀа, Ӏабдулбакъи, хьажал, иштта бохурий ахь? И духар дара-кх вайна дезаш дерг. Куьзганаш хьажий вайша. Ӏабдулбакъи, хӀара-м баккъал куьцехь ду. Со реза ву хӀокхунна. Цо мегарг хирг хилла хӀокху чохь. Ас хьоьга ала-м элира, кху чохь хьуна мегаш дерг хир ду. Ма дика ду и дан. Эми дара, Ӏабдулбакъи, кучохь коч хӀунда долу аьлла, цкъа а ойла йиний ахь? Качу бохург-м дац те иза? Ду боху, иштта хьехира-кх суна цхьа воккхачу стага. ТӀаккха хечах хеч хӀунда олу дийцирий цо хьоьга? Ха чу ду бохура. Ткъа мел боху болуш ду-м ца хаьа суна. Цуьнан дика таллам бан безар бу, тӀаккха бен дийца мегар дац и. Им ду, иза боху.